Ahora es tiempo de aprender el último sonido corto del inglés americano, la O corta. O, O, O. Muy bien. Y tiene este símbolo. Parece una U corta, ¿verdad? Pero no, suena como una O, O, O. Este sonido se lo confunde mucho en español con el sonido U. Por ejemplo, en la palabra put, put. Put. Well put. Well put. So well put. El error común en español es decirlo put, put. Put. State right put. Today's lesson is going to be about 3 very common words that we use in our daily lives. These words are look, cook, and book. I've heard a lot of my students saying book and look at this. And that's not how you're supposed to say it. It sounds so different from the real words look and cook and book. And I'm going to teach you how to make that sound. You have to try to not close your mouth so much, not make an oo sound, and make more a sound. Book, look, Aquí ella dice algo muy importante. Cuando dices los labios están casi pegados. Muy bien. Hay un pequeño orificio, muy pequeño, donde sale el sonido U. Cuando pones los labios en una posición neutra, están un poco más abiertos. Y por esa forma que tienen los labios, puedes pronunciar una O. So your lips have to be in the shape more of an O than an oo sound. Put. Ahora te explico cómo pronunciar este sonido. Hasta ahora hemos aprendido la A corta, A, la E corta, E. Ahora nos toca aprender el último sonido, la O corta, O. Muy bien. Este sonido es un sonido que se lo produce en la parte trasera de la boca. Muy bien. Imaginas que esta es tu cara. Dientes superiores, dientes inferiores. La lengua se va a retraer hacia atrás. Muy bien. Y el sonido lo tienes que sentir que está en la parte trasera de la boca. O, en esta parte. No es un sonido frontal, lo tienes que llevar hacia atrás. O. Y para esto te va a ayudar la lengua. Muy bien. Recorres la lengua hacia atrás y produces ese sonido O. Para producir este sonido vamos a seguir la misma mecánica que hemos estado siguiendo para las anteriores vocales cortas. Ejerces un poco de presión en el estómago. Muy bien. Esa pequeña presión va a crear un flujo de aire muy suave que va a llegar a las cuerdas vocales. Muy bien. Y aquí tienes que modular para decir como una O pequeña. O. Y para esto te va a ayudar el movimiento que hemos aprendido en la lengua. O. Muy bien. Este sonido generalmente cae en sílabas donde se enfatiza, entonces sí o sí lo vas a pronunciar como O. Ahora lo que vamos a hacer, voy a repetir estos sonidos 5 veces. Tienes que usar tu espejo y tienes que usar el pulgar debajo de tu mentón y que no se te baje, no digas ¿verdad? Muy bien. Solo vas a decir O. Todo está relajado. La lengua se va un poco hacia atrás. O. Empezamos. O. Muy bien. Ahora es tiempo de poner este sonido en palabras. Vamos a practicar con vocabulario. Misma dinámica, vas a escuchar la pronunciación de otra persona, vas a escuchar mi pronunciación y luego vas a tener un tiempo para pronunciarlo de la misma manera. Si puedes grabar tu voz, sería magnífico. Así de esta manera aceleras el proceso de aprendimiento de estos sonidos. Vamos a empezar. Book. You'll have a few seconds to pronounce the word, if you want to. Brook. Muy bien, no es brook. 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 Bowl. Bush. Cook. Could.
Crook. Crook. Foot. Foot. Fall. Fall. Good. Good. Hood. Hood. Hoof. Hoof. Hook. Hook. Look. Look. Looked. Looked. Looks. Looks. Pour. Pour. Pull. Pull. Pulls. Pulls. Push. Push. Pushed. Pushed. Put. Put. Shook. Shook. Should. Should. Stood. Stood. Sure. Sure. Took. Took. Wolf. Wolf. Wood. Wood. Wool. Wool. You're done. Congratulations. Muy bien, ¿cómo te fue? Practica este sonido. O, o. No trates de decir una O en español. O. Muy bien, es muy diferente a decir pot, put, and put. Put. Muy bien, este sonido es corto y rápido y ejerces una pequeña presión en la área abdominal. Muy bien, sigue practicando y nos vemos en el siguiente video.